Ngaˬ hk'e cawˇ haiˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ, nawˬ bon hk'aˇ maˇ uiˍ le. Ngaˬ mehˆ k'ai htaˇ nawˬ ca mawˬ leh, mehˆ cuhˬ htaˇ Chi teˇ hkui shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ Ha lehˬ a k'a teˇ g'aˇ le htaꞈ caˇ laˇ e maˇ awˬ ta, yaꞈ nyi bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ heˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ le, iˉ kaˆ tuˬ gaˇ ve chaw cawˬ law k'o, shawˉ teˇ shiˉ hkawꞈ nyi shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ, shawˉ teˇ shiˉ hkawꞈ nyi shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ, awˬ caˉ k'o laꞈ le, Liꞈ hpu maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh hkawꞈ nyi htaꞈ Liꞈ hpu maˍ laˇ peuˬ aˉ law k'o, shiˉ nyi shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ le, shiˉ nyi shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ bon lawˬ peuˬ aˉ law k'o hk'e leh iˉ kaˆ tuˬ ve htaꞈ te laˇ tuˬ yoˬ. วันที่ 9 le, Liꞈ hpu, iˉ kaˆ tuˬ paˍ Liꞈ hpu maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e law k'o วันที่ 10 k'o hk'e leh, Liꞈ hpu hiˉ a ve iˉ kaˆ tuˬ paˍ iˉ kaˆ tuˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ iˉ kaˆ tuˬ gaˇ ve cawˬ law k'o, shawˉ teˇ shiˉ hkawꞈ nyi shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ Liꞈ hpu hiˉ laˇ tuˬ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Shawˉ teˇ shiˉ วันที่ 10, shawˉ teˇ shiˉ วันที่ 10 le, shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 4 naˍ riˍ htaˇ, ngaˬ yehˬ k'a bon lawˬ ve htaꞈ taˍ te tuˬ yoˬ le. Chi ve teˇ hk'awꞈ kaꞈ ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw, awˬ moˍ yaˇ hk'a te ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo taˇ ve hk'aˇ suh teˇ shiˉ ve teˇ yehˬ teˇ yehˬ, ngaˬ hui shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ bon lawˬ hpehˇ aˉ k'o mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ k'o hk'e leh, bon lawˬ awˬ chawˇ awˬ paˆ mui daꞈ ve htaꞈ k'awꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, gaˬ la tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw le, วันที่ 10, 4 naˍ riˍ hk'e htaˇ, ngaˬ yehˬ k'a g'uˇ suhˉ bon lawˬ ve htaꞈ te tuˬ yoˬ le. Chi pa taw leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ laˬ leh teˇ geh bon lawˬ la tuˬ shiˍ laˇ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ teˇ shiˉ k'o hk'e leh, ngaˬ hui a bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ liˇ kaˇ vawˆ paˍ Saˍ laꞈ Biˇ leˍ le, ngaˬ hui กรรมการ jeˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ daꞈ taˍ ve awˬ hk'e leh, ceh hk'awꞈ ngaˬ hui Htaiˇ liˇ bon pawehˇ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve teˇ g'aˇ ve awˇ ngaˇ ha k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve na nyi hkawˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ hk'awꞈ laˇ haˍ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui kaꞈ oˇ kaˬ lo hpawnˬ daꞈ kuiˬ hk'a dehꞈ chehˇ maˇ heˆ ve pa taw leh tehꞈ k'oˆ daꞈ leh, Htaiˇ liˇ kaˇ vawˆ paˍ htaꞈ piˇ leh, bon pawehˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ na g'a cehˬ leh, shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ, oˇ ve awˬ pon kaꞈ te leh bon hkawˇ kaꞈ te leh ngaˬ hui a shawˉ teˇ shiˉ yawˇ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le a shiˍ laˇ ve le. Aˬ mvuhˇ teˇ hkui shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 1 naˍ riˍ htaˇ k'o, hkaoˍ shawehˇ hk'a te paˍ teˇ moˍ le le k'oˆ ve mehˍ laˇ. Caˇ laˇ e maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw hkaoˍ shawehˇ hk'a te paˍ teˇ moˍ le le, teˇ g'aˇ le le, coˇ kaˬ lo hkaoˍ shawehˇ te kuiˬ awˬ mawˬ daꞈ ce, coˇ kaˬ lo hkaoˍ shawehˇ te kuiˬ bawehˇ awˬ hk'aw le. Aˬ mvuhˇ shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 1 naˍ riˍ htaˇ k'o, hkaoˍ shawehˇ hk'a te paˍ teˇ moˍ le le hk'a peu-eˬ, coˇ kaˬ lo hkaoˍ shawehˇ te kuiˬ awˬ mawˬ daꞈ ce. Awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ nyi ceˇ caˬ saˍ laꞈ geh a hkaw lawˬ ve teˇ maˬ cawˬ le. Program haꞈ nyi a nyi teˇ shiˉ le a maˇ shuˍ. G'uˇ suhˍ hpawˇ teˇ shiˉ le hk'e le yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, naˇ shawˍ hk'awꞈ nawˉ paˆ k'o a yeˇ uiˍ ve shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ liꞈ teˇ maˬ te a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nyi hui ceˇ caˬ-oˬ, 20 30 hk'awꞈ hpaˆ gaˬ-oˬ, hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ tehˬ tehˬ ve ngaˬ kaꞈ maˇ nawˇ. Hk'e te leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceˇ caˬ laˬ caˍ vaˬ maˇ cawˬ heꞈ law. กรรมการ teˇ chuˆ le le oˇ ve a tiˉ k'oˆ ve yoˬ. Laˬ caˍ vaˬ te tuˬ loˍ awˬ lawn ngaˬ ciˉ bvuhꞈ tawˆ la k'oˆ leh tcuh laˇ ve te maˇ g'a. Tuˬ maˇ te leh te maˇ g'a le k'oˆ k'o awˬ hk'e, ngaˬ loˍ cawˇ ve awˬ ha k'uˉ teˇ g'uiˬ, liꞈ awˬ piˍ teˇ g'uiˬ, 20 30 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ g'uiˬ maˇ cawˬ law. Ngaˬ geh faiˍ hk'aw kaꞈ maˇ cawˬ, office hk'aw kaꞈ maˇ cawˬ leh, teˇ hkui nawˬ hui a lawˬ laˇ ve ceˇ caˬ-oˬ, hawˍ hpaˇ awˬ taˍ leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ 30 hk'awꞈ hpaˆ ve, hk'aˬ teˇ hk'awꞈ aˬ htoꞈ ma te aˉ ve, Liꞈ hpu hk'aˬ henˇ ve, Liꞈ hpu henˇ a leh ngaˇ hkaˆ caˇ ve teˇ g'uiˬ awˬ lawn bvuhꞈ gaˇ ve yoˬ. Laˬ caˍ vaˬ bon yehˬ lonˉ chiˇ aꞈ ve hk'aˬ htaˆ le, oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ kaꞈ maˇ cawˬ law. Teˇ g'aˇ g'aˇ geh awˬ ha k'uˉ maˇ heˆ k'o liꞈ awˬ piˍ, shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ liꞈ awˬ piˍ oˇ ve te a ve cawˬ a law k'o, ngaˬ haꞈ a ciˉ piˇ laˇ. Nawˬ hui ve maˇ heuˆ, เอกสาร htaiˍ awˬ ha htawꞈ a leh nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve loˍ ve awˬ hk'eun oˇ ve teˇ maˬ g'a k'o, ceh hk'awꞈ teˇ ha pa maˇ heˆ k'o teˇ ha pa ceˇ caˬ-oˬ, caˇ laˇ e maˇ ceˇ caˬ-oˬ ve laˬ caˍ vaˬ liꞈ teˇ daw tawˆ la tuˬ yoˬ le. Shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ liꞈ hk'e le le ve, Chi ve htaꞈ lawˬ hkawˉ a ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. A ciˉ g'aw nyi leh, yaꞈ nyi ve program taˇ baˬ a shu yawˇ doˆ leh aˉ hk'aw yuˬ k'oꞈ e, aˉ hk'aw jehˬ daꞈ leh awˬ hk'e, ca hpfuhˆ a nyi nawˬ hui awˬ ha piˍ teˇ maˬ cawˬ k'o, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve oˇ ve a ciˉ hto laˇ, a ciˉ piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ a ve shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ liꞈ hpehꞈ ve pa taw, program hk'awꞈ nawˉ paˇ keu a ve yoˬ. Laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ, g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o program hk'awꞈ nawˉ paˇ k'o bon maˍ ve outline keu tuˬ ve coˇ caˇ tuˬ yoˬ. Saˍ laꞈ ngaˬ hui nehˬ teˇ shiˉ le le program k'oˆ yehˬ ehˉ taˇ g'awˆ baˬ aˉ hk'aw yuˬ k'oꞈ leh haꞈ shaˉ taˍ. Teˇ nyi k'o nawˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ ve bon maˍ ve outline hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ oˇ hk'e shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e ceˇ caˬ ve laꞈ caˬ vaˬ haꞈ caˉ daꞈ leh ga laˇ tuˬ ve nawˬ hui a lawˬ ve awˬ yanˇ cawˬ htaˇ hk'a dehꞈ g'aw nyi leh a ciˉ g'a ga daꞈ laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve awˬ bon jaˇ. G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ laiˉ maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ tuˬ uiˍ ve, ngaˬ hui meuˇ ceˇ tuˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi maˇ iˉ laˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ geh ngaˬ hui geh bon hoˉ lawˬ laˇ ve le. Hk'e k'o chi hk'e a ciˉ tuˬ laˇ leh ngaˬ hui laꞈ sheh htaˇ leh haꞈ yuˬ laˇ le. Bon jaˇ, bon jaˇ. Chi teˇ hkui bon lawˬ ve htaꞈ htaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ le. Chaw hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ huˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ g'aw tuˬ yoˬ. Bon kuˬ hkawˇ g'aw peuˬ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ le. Peuˬ taˉ k'o, ngaˬ hui k'a mvuh liꞈ 181 htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. Bon kuˬ hkawˇ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 16. Hk'e te leh nawˬ hui na e la tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ k'aoˍ maˍ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ pon bon lawˬ-oꞈ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw bon lawˬ ve lehˬ, kanˇ paˆ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. A menˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ teˇ geh tu leh, Hkriꞈ yaˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh g'aw tuˬ yoˬ le. 430, 430, hk'a peu-eˬ tu laˇ sheˍ le. Ngaˬ awˉ lawˉ g'aw sheˍ leh, teˇ te leh hiˉ teˇ geh g'aw tuˬ yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ. Ngaˬ hui lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Awˬ pa, Yaˇ hpu leh Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve pa taw, chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ leh, teˇ geh ha lehˬ ha k'a ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'e hkanˍ ve yoˬ. Teˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la leh, awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Nyiˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh bon yehˬ taˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ lawn jehˬ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Shehˆ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ geh cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Awˬ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve pa taw, yawˇ geh awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve hk'e, yawˇ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ k'awꞈ taˇ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e ngaˬ te k'ai tuˬ yoˬ. Hkawꞈ, ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh, teˇ nyi le le teˇ geh bon lawˬ tuˬ yoˬ. Suhˍ, ngaˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Hiˉ, teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ keunˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui hpu taˇ shaw tuˬ yoˬ le. Chi teˇ shiˉ hpu taˇ shaw ve yaˇ miˇ awˬ moˍ, teˇ hkui hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve awˬ viˉ ma shehˉ laˬ le. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ teˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh teˇ geh bon lawˬ-a. Co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ leh haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyi aꞈ shaˉ laˇ ve, nawˬ sheh yuˬ laˇ ve, nawˬ uˉ peunˍ laˇ ve, nawˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chiˇ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Haꞈ jaˇ ve Awˬ pa, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ chi teˇ shiˉ hawˉ laˬ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon, te le ve nyi ma htaꞈ nawˬ beuˆ laˇ leh nawˬ kuˬ hpawnˬ laˇ ve htaꞈ pa taw kaꞈ nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Haꞈ jaˇ ve Awˬ pa, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ chi teˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ, te ve dawˇ ve k'oˆ ve yaw ve teˇ ceuˬ le le nawˬ nyi hk'aˇ maˇ suh leh, nawˬ leh ngaˬ hui awˬ kaˍ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ maˇ g'a ve, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ bon naꞈ laˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh daꞈ kehˬ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ tsuhˇ hpui tsuhˇ kehˬ laˇ-oˬ. Haꞈ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ chi teˇ naˍ liꞈ awˬ hk'aw nawˬ geh chehˇ leh bon lawˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pfuhˇ leh ha lehˬ bon hkawˇ g'a maˍ chehˇ ve chaw awˬ pon teˇ pawˆ nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A pa-oˬ, yawˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pfuhˇ leh g'a maˍ g'a sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ chehˇ piˇ leh, yawˇ g'a maˍ g'a sheˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ shiˉ g'euꞈ yawˇ ve mawꞈ k'aw htaꞈ dawꞈ piˇ leh, yawˇ g'a k'oˆ g'a yaw ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ, shu na heuˆ na g'a ve awˬ hk'aw lo maˇ chaweh nawˬ htaꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon, Awˬ pa ha lehˬ bon hkawˇ maˍ chehˇ ve chaw awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ la ve yoˬ. Naˬ gawˬ chehˇ ve chaw awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ aꞈ leh bon lawˬ gaˇ ve yoˬ, Awˬ pa-oˬ. Ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ leh, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw maˇ heˆ ve awˬ pon htawˇ maˇ k'oˆ, shiˉ yoˬ lo chehˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, aˉ hk'aw lo chehˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A shu nawˬ kanˉ te htaˇ nawˬ lehˬ teˇ ceuˬ le le ve a naˍ htaꞈ shaˉ piˇ g'a ve, Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, yawˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve htaꞈ nawˬ htawˆ piˇ dawꞈ piˇ leh, nawˬ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo haˆ haˆ na-e la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, naˆ tsuhˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ naˆ yaw g'a dawˬ ve shehˉ yoˬ lo k'ai ve lehˬ, teˇ hkui teˇ yanˇ g'a jehˇ ve ceh yoˬ. Awˬ pa k'awꞈ naˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ shaˉ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ gu na piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ maˇ g'a. K'awꞈ naˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw ve hk'aw lo nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ laˇ ve, nawˬ haꞈ shaˉ piˇ-oˆ tehꞈ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Leuˉ ve k'o, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ htaꞈ kaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve, nawˬ teh taˍ laˇ ve laiˉ hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ te te ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ g'a maˍ laˇ tuˬ ve, nawˬ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a na tuˬ ve teˇ g'aˇ le co ha mehˆ shiˍ yehˬ miˉ htaꞈ nawˬ hpaw laˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aw lo haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, awˬ g'euˆ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, aˉ lehꞈ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ kanˉ te laˇ sheˍ. Leuˉ ve k'o, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo g'a sheh k'ai chehˇ ve ceuˇ caˬ ka ma ka chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ceˬ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hoˉ tehꞈ maˇ shawˍ leh, awˬ ceˬ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ veuꞈ deh ve awˬ hk'aw lo, awˬ ceˬ ve nyi ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ pa nawˬ ve kanˉ htaꞈ ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, Awˬ pa gu taˍ ve kanˉ hk'a hk'a suh teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo sheh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon gu taˍ ve kanˉ hk'a awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ geh laˬ ve cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ sheh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ htawˇ piˇ dawꞈ piˇ leh, nawˬ kanˉ te laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ yawˇ hui sheh k'ai ve htaꞈ pa taw, Awˬ pa yawˇ hui nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve htaꞈ pa taw leh, ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ leuˉ leh k'awꞈ uiˍ la tuˬ, nawˬ htaꞈ awˬ hpoˆ awˬ meh awˬ hpoˆ piˇ g'a ve ceuˇ caˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Haꞈ jaˇ ve Awˬ pa-oˬ, chi ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Yaꞈ nyi hpehꞈ haꞈ jaˇ ve nyi ma tuꞈ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve, maꞈ hpehꞈ leh g'a hpaw toˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ shiˍ. Yawˇ lehˬ g'a hpaw toˇ ve nyi ma tuꞈ jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a zuhꞈ tuˬ ve hk'aˬ hk'e teˇ nyi le le kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ haꞈ chehˇ ve kawˆ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ piˇ-oˆ. Maꞈ awˬ hoˉ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le ve nyi ma htaꞈ nawˬ beuˆ leh kanˉ te piˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo dawˇ mawˬ dawˇ shiˍ puiˉ tuˬ Awˬ ha hpu kanˇ paˆ yawˇ geh chehˇ piˇ leh, yawˇ ve maꞈ ve awˬ hoˉ te paˍ teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ nawˬ gu piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo kaꞈ hpehꞈ haꞈ jaˇ chehˇ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yawˇ hui teˇ ve awˬ hoˉ te chehˇ ve nyi ma htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yawˇ hui te chehˇ ve chi lehˬ maˇ cawˇ law. Yawˇ te chehˇ ve chi lehˬ, chaw yaˇ naˬ jaˇ law, chaw yaˇ tuꞈ hkanˍ jaˇ law, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ law tehꞈ, yawˇ awˬ hk'aw lo dawˇ mawˬ dawˇ shiˍ puiˉ tuˬ kaꞈ, Awˬ pa-oˬ, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ geh naꞈ uˉ te daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, kanˉ hk'a chi teˇ maˬ gu laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. A pa-oˬ, nawˬ maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ hkui ngaˬ hui bon lawˬ teˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a loꞈ e leh ka te tuˬ ve yoˬ. Pawehˇ chi lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve teˇ g'aˇ le nyi ma htaꞈ nawˬ gu laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh nawˬ ve awˬ suhˍ g'a yaꞈ la ve, nawˬ ve awˬ shaˍ g'a naˬ ve g'a shoˇ ve tehꞈ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha nawˬ kanˉ te laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, Awˬ ha hpu htawˆ laˇ dawꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo nawˬ ceh tiˉ awˬ hponˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh chiˇ aꞈ leh chi hk'e lawˬ hkawˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Chi teˇ hkui hpu taˇ shawˍ tuˬ yoˬ le. Shawˍ chehˇ htaˇ hkawˇ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Chi teˇ shiˉ hpu taˇ shawˍ laˇ tuˬ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ le. Taˇ taˍ ve hpu taˇ teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ leh, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Caˇ laˇ iˍ maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ geh laˬ leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ na tuˬ ve ngaˬ hui gaˬ la taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Awˬ pa-oˬ, ponˬ taˍ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ naꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ sheˆ gaˇ cheˆ leh, hpu taˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon yehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo hpu taˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa-oˬ, ceˇ caˬ chi awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, nawˬ ve mawˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ laˇ ve awˬ shinˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui g'a taˇ taˍ ve, nawˬ htaꞈ g'a k'awꞈ laˇ ve hpu taˇ chi teˇ hpaˍ g'a yuˬ yehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ yehˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ daꞈ kehˬ ve awˬ hpu shiˍ k'ai chehˇ k'ai piˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a taˇ taˍ ve leh nawˬ htaꞈ g'a k'awꞈ laˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, loˍ chehˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui dawˇ nyi ve kanˉ te kuiˬ maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hk'a suh laˇ shehˍ hpaˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa geh lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ chiˇ mvuh tuˬ ve, k'aˉ mvuhˇ liꞈ naˍ baꞈ 185, 185. Yaꞈ nyi ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ loˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn teˇ geh g'awˬ shaˍ le. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15, ka naˉ 22 te leh 26, teˇ geh Liꞈ hpu cawˬ paˍ k'o nyi leh teˇ geh g'awˬ k'ai le. Awˬ lawn lonˉ ma hk'aˇ ve iˉ kaˆ, Moˉseˍ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ oˇ kaˬ lo shiˍ tawˆ e leh, Suˇraˆ tehꞈ k'oˆ ve heh puiˉ hk'aw lo shiˍ k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui shehˆ nyi hk'a gaˬ heh puiˉ hk'aw lo te toˇ chehˇ leh, iˉ kaˆ htaꞈ maˇ g'a mawˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, yawˇ Maˍraˆ tehꞈ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ kaˬ lo tawˆ ve iˉ kaˆ lehˬ hk'aˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ hui dawˬ maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chehˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ Maˍraˆ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ Moˉseˍ htaꞈ hk'aˇ maˍ piˇ leh, Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a dawˇ tuˬ le, g'a dawˬ tuˬ le tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Moˉseˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ suhˆ cehˬ teˇ cehˬ maˍ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ suhˆ cehˬ oˇ ve htaꞈ iˉ kaˆ hk'aw tuˍ keu leh, iˉ kaˆ oˇ ve k'awꞈ mehˍ la ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ lawˇ nyi ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Nawˬ hui ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ te ve k'o, Eˇjiˇtuꞈ chaw hui htaꞈ ngaˬ tcuhˍ yaˍ piˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ leh, nawˬ hui htaꞈ gu na-e laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ leh, chi teˇ hkui saˍ laꞈ lonˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ fuiˉ maˇ na leh, chehˇ sha ve chaw law k'o hk'e leh, aˉ hpiꞈ caˇ ve mehˍ ve le. Aˉ hpiꞈ hk'awꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ k'o g'aˇ hteꞈ mehˍ ve, g'aˇ hteꞈ hpehꞈ k'o g'aˇ hteꞈ caˇ k'o mehˆ g'uiˬ kaꞈ shuˉ-e te leh kuiˬ kaꞈ sha-e te leh g'aˇ hteꞈ mehˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ venˇbaˆ k'oˆ ve chi hk'e yoˬ mehˍ le. G'aˇ hteꞈ te k'o g'aˇ hteꞈ pehˬ ve, yaꞈ hk'aˇ luˬ ve sheˆ ve g'aˇ hteꞈ gaˬ la ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Nawˬ haꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˍ peuˬ ve kanˉ chi htaꞈ hk'a na g'a leh, hk'a yonˍ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ Awˬ pa hpehꞈ ve tawˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ te tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo mui taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Nyi ma yehˬ miˉ mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh yaꞈ nyi nawˬ loˍ ve, nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ tawˇ yaw laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ ve pa taw, nawˬ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a leh, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo hk'a hpoˆ mui taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ na laˇ gaˇ ve awˬ hk'e leh, kaˇ awˬ suhˉ tawˆ la ve a heuˆ gaˇ laˇ? Heuˆ gaˇ ve le. Yehˬ a heuˆ gaˇ le a? Miˬguiˬ a cawˬ gaˇ le a? Hpu chi ma ma a heuˆ gaˇ laˇ? Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ chi ve teˇ g'aˇ g'a tuˬ ve haˍ le. Heuˆ gaˇ jaˇ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ g'a gaˇ k'o nawˬ g'a hkeuꞈ ve k'oˆ ve, nawˬ g'a cawˇ caˇ ve nawˬ g'a g'aꞈ ca ve. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ ceuˬ cawˬ le. Nawˬ maˇ cawˇ caˇ leh nawˬ maˇ heuˆ gaˇ kaꞈ nawˬ g'a hpehꞈ ve chi awˬ chehˇ haˍ ve leh suh ve teˇ ceuˬ. A shu teˇ g'aˇ cawˬ leh choˬ kaˬ lo mui a ve oˉ k'oˍ naˬ gaˇ ve, a shu teˇ g'aˇ cawˬ leh choˬ kaˬ lo mui a ve awˬ fuiˉ naˬ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ hk'e leh chaw maˇ ve oˉ k'oˍ naˬ ve, yaˇ hpa la ca chehˇ ve, yaˇ hpa la ca chehˇ ve, awˬ fuiˉ naˬ ve, awˬ fuiˉ naˆ tsuhˇ dawˬ chehˇ ve pehˬ jaˇ k'oˆ ve, maˇ ca g'aꞈ ca e. Nawˬ hk'aˇ nawˬ chehˇ kaꞈ g'a ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi le. A naˍ, chehˇ haˍ ve, naˬ ve gawˬ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ maˇ ca g'aꞈ ca e k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ laˬ ve, suh ve k'oˆ ve kaꞈ nawˬ maˇ suh gaˇ. Htoꞈ ma te maˇ suh gaˇ k'oˆ le, chi chi htaꞈ laˇ kaꞈ piˇ baˬ chehˇ ve le. Hk'aw hk'aw cehˇ naˍ laˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ dawˬ keu chehˇ ve, maꞈ hpa shiˍ g'uiˬ te leh g'aˇ hteꞈ dawˬ chehˇ ve hk'aw hk'aw naˬ ve na e tuˬ ve, maˇ suh gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaˇ gaˬ laˇ k'o, hk'aw k'oˍ hk'aw g'a g'awˆ keu ve le. Oˇ, nawˬ maˇ chehˇ gaˇ gaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo g'a ca chehˇ ve, nawˬ maˇ k'ai gaˇ gaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo nawˬ g'a k'ai ve. Chi htaꞈ pa taw leh, naˬ ve leh suh ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ ca g'aꞈ ca leh maˇ heuˆ gaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve, paw sha ve, miˬguiˬ cawˬ ve, kanˇ cawˬ ve, hpu shi cawˬ ve chi k'o nawˬ hk'aˬ maˇ heuˆ gaˇ leh g'aꞈ ca kaꞈ haˍ jaˇ. Ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'uiˇ hpaw e chehˇ ve hk'e le awˬ ceuˬ cawˬ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ gaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh laˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ kaꞈ gaˇ, maˇ haꞈ yuˬ gaˇ gaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh lo loꞈ la ve htaꞈ pa taw leh, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh hpaw e g'a tuˬ le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a naˍ lonˉ teˇ ceuˬ tawˆ laˇ ve le. Chi chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve awˬ hk'e leh, Htaiˇ chaw kaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Chaw chi awˬ teˇ geh awˬ moˍ te chehˇ k'o, ponˬ ve k'oˆ ve k'o, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ga daꞈ g'a ve k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ a naˬ chi uˉ ve COVID a naˬ chi tawˆ laˇ ve pa taw teˇ geh chehˇ ve cawˬ suh ve k'o, chi pa taw leh hpaˆ daꞈ leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ mawˬ maˇ hpehꞈ hpehꞈ te chehˇ daꞈ htaˇ, teˇ g'aˇ geh kaꞈ teˇ g'aˇ maˇ k'ai k'ai te htaˇ ponˬ ve k'o, hk'e law k'o, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi hk'e k'o k'oˍ g'a teꞈ paˍ chehˇ ve leh awˬ ceuˬ oˇ ve a nawˬ ponˬ gaˇ la hk'aˬ hk'e g'a te le. Vaccine le, COVID a ponˬ tuˬ ve vaccine g'a juˆ kuiˬ ve k'o, COVID a ponˬ tuˬ ve vaccine k'awꞈ juˆ kuiˬ a ve pa taw leh vaccine ve a naˬ haꞈ pa taw leh awˬ hk'e leh chaw k'awꞈ luˬ e maˇ ve k'oˆ ve chi vaccine oˇ ve COVID hpehꞈ ve aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ maˇ ve k'o, vaccine te tawˆ la ve haꞈ pa taw leh, vaccine pa haˉ cawˬ leh, yaꞈ nyi Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ k'o a moˆ te daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ cawˬ ve le. Nawˬ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo juˆ kuiˬ a ve chaw a naˬ kawˆ leh juˆ kuiˬ a ve chaw leh meuˇ k'o hk'e leh a naˬ kehˉ kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve chaw ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo juˆ kuiˬ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve lawˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ haˍ leh, ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ leh, ngaˬ hui maˇ g'aꞈ ca ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te ponˬ hpehꞈ tuˬ le. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a hpehꞈ tuˬ le. Naˬ ve gawˬ ve leh suh ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ haꞈ pa taw leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo tawˆ la ve. Naˬ ve gawˬ ve leh suh ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ haꞈ pa taw leh miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo tawˆ la ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ hpanˍ leh Eˍdenˍ hko hk'aw awˬ hk'aw lo Aˍdanˍ Eˇvaꞈ G'uiˬsha hpanˍ piˇ htaˇ, yawˇ hui ma iˉ shiˍ maˇ caˇ sheˍ g'uˇ suhˍ, naˬ ve gawˬ ve, dawˇ haˍ ve, beuꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, dawˆ pehˍ daꞈ ve maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ laˇ leh, iˉ shiˍ caˇ laˇ ve pa taw leh, venˇbaˆ te laˇ ve pa taw leh, awˬ viˉ paˍ awˬ nyi paˍ dawˆ pehˍ ve le. Naˬ ve gawˬ ve, dawˇ haˍ ve, tuꞈ hkanˍ ve, awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh chaw yaˇ geh gaˬ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e law k'o hk'e leh awˬ ceuˬ chi chaw yaˇ geh awˬ chi hk'e te gaˬ la ve chi hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ gaˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh naˬ ve gawˬ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve chi awˬ hk'e leh hk'aw kaˬ lo laˬ ve law le. Co ha hpawˇ lo caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Co ha hpawˇ lo ve awˬ lawn hpehꞈ ve, co ha hpawˇ lo hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve awˬ htaiꞈ, hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ hpehꞈ, maˇ chehˇ, maˇ te laˇ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo gaˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15 chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, ka naˉ 26 maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Nawˬ hui ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve, ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve k'oˆ ve, Laˇ hoꞈ ve hk'aw chi hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw ca nyi law hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Nawˬ hui ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha chi hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve hk'a leh, Htaiˇ ve hk'aw k'oˆ ve hk'e, ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui te ve law k'o, leh ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui naˍ paw suhˉ leh naˍ mehˆ kaꞈ nawˬ hui naˍ paw hk'a dehꞈ na yuˬ law k'o, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve awˬ ceuˬ, luˬ ve sheˆ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha choˬ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh G'uiˬsha ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve k'oˆ chehˇ ve chi, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ hpehꞈ tcuh ve awˬ ceuˬ, Eˇjiˇtuꞈ chaw ceuˬ htaꞈ hpehꞈ piˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha yawˇ ve chaw ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ la tcuh k'oˆ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha anˇ tuˬ te ve, Faˍrawˇ jawˇmawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hpehˇ tawˆ tuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha anˇ tuˬ te ve 10 ceuˬ ngaˬ hui mawˬ le. Oˇ kaˬ lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ, luˬ ve sheˆ ve naˬ ve gawˬ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ, Eˇjiˇtuꞈ chaw g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la tcuh laˇ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na law k'o, chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu teh laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te law k'o, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon gu teh laˇ ve, oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve. Hk'e k'o, venˇbaˆ pa taw leh luˬ ve sheˆ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve hpehꞈ la ve tawˆ la ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ huiˉ ma g'a ponˬ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ law k'o hk'e leh, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a ponˬ hpehꞈ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo kanˉ te htaˇ, chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo kanˉ te htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve awˬ ceuˬ, ga piˇ ve awˬ ceuˬ chi te ve shehˆ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga piˇ ve htaꞈ g'a tuˬ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga piˇ ve htaꞈ loˍ ve chaw chi teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ ve le. teˇ pawˆ teˇ k'ai leh awˬ ga piˇ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi bon hkawˇ maˍ piˇ ve yoˬ. Bon hkawˇ maˍ piˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na g'a tuˬ, chaw chi ve teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na g'a, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ shiˍ sheˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon awˬ bon daꞈ jaˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, daꞈ jaˇ ve Covid ve vaccine aꞈ kehˉ kaꞈ ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi a yeˇ maˇ te. Hkriꞈ yaˇ chi a yeˇ maˇ te. Covid a naꞈ kawˆ ve htaꞈ pa taw leh, vaccine te juˇ la k'oˆ ve, teˇ hk'e juˇ la, nyiˇ hk'e juˇ la k'oˆ ve awˬ leh meuˇ shehˆ hk'e awˇ hk'e ngaˇ hk'e juˇ kuiˬ a paˍ g'a cawˬ ve kawˆ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ a naꞈ haꞈ ponˬ tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve te k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu k'oˆ ve chi, pawˇ hk'e mui ba-e, jeꞈ mui du-e te baˬ ve le. A yiˇ kaꞈ maˇ caˇ te. Mui htuiˉ hk'awꞈ juˆ keu juˆ keu leh awˬ hk'e leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬ yawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ a k'oˆ leh, paˇ g'uiˬ k'aw k'ai mehˍ le g'uiˬ ve peuˇ nyi peuˬ kaꞈ nyi. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ laˇ k'o, juˆ baˬ ve le, beˆ baˬ ve, maˇ kaꞈ maˇ nyi, maˇ kaꞈ maˇ na gaˇ ve oˇ kaˬ lo laˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, awˬ tehˬ tehˬ k'o oˇ ve awˬ hk'e leh awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ ceuˬ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi oˇ ve a yeˇ maˇ te. Ha lehˬ tuˬ ve, pyawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui g'a yuˬ ve. Hk'e law k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve kanˉ ngaˬ hui nyi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maˍ piˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve pa taw, chaw chi hpaˇ maˍ ve hk'e le maˇ kaˇ jaw le, kanˇ paˆ cawˬ ve law vaˬ shu a maˇ shuˍ chi ve maˍ ve awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ hui g'a kaˇ leh na g'a haꞈ yuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ a laˇ ve k'o, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le ngaˬ hui. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'ai tuˬ le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ tuˬ le k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ laˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aw leh ngaˬ hui shiˍ laˇ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve le, ngaˬ huiˉ ma meh aˬ htoꞈ ma te cawˇ ve le k'oˆ ve chi oˇ kaˬ lo shiˍ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yeˇ maˇ te. A shu yawˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Aˍbraˍhanˍ nawˬ hui ve awˬ pa awˬ pi lonˉ mehˆ nawˬ hui ve awˬ pa awˬ neˇ k'oˆ ve, neˇ ve hkawˇ htaꞈ nawˬ hui na ve k'oˆ hk'e, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ Hkriꞈ yaˇ maˇ oˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na leh neˇ ve hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve cawˬ maˇ jaˇ. Maˇ te cawˇ ve le. Liꞈ hpu htaꞈ maˇ hawˍ ve, maˇ te cawˇ ve, maˇ k'oˆ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve, te ve, k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ te leh g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ cawˇ caˇ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a laˇ law k'o, ngaˬ huiˉ ma nyi chehˇ ve, ngaˬ huiˉ ma k'ai chehˇ ve, ngaˬ huiˉ ma k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ huiˉ ma te chehˇ ve chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve laˇ, maˇ hpehꞈ ve laˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve laˇ, maˇ hpehꞈ ve laˇ k'oˆ ve chi ngaˬ huiˉ ma shiˍ la ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ huiˉ ma na g'a laˇ k'o, ngaˬ huiˉ ma te chehˇ ve chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve laˇ, maˇ hpehꞈ ve laˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui na g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ ve awˬ liˇ cawˬ ve le. Hk'aˬ hk'e le awˬ liˇ cawˬ le k'o, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ shuˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve chi teˇ pawˆ pawˆ nawˬ yehˬ shehˍ hpaˇ nyi ma maˇ sha laˇ k'o, nawˬ yehˬ shehˍ hpaˇ chi nawˬ dawˇ hk'e maˇ te leh, nawˬ yehˬ shehˍ ma chi nawˬ dawˇ a ve hk'e le maˇ te laˇ k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e te le, yawˇ nyi ma maˇ sha tuˬ ve g'aˇ hteꞈ te piˇ a ve k'oˆ ve le. A laˇ, hk'aˬ hk'e k'ai law le k'o, nawˬ hk'e te laˇ, hk'aˬ hk'e yaꞈ law le k'o, nawˬ hk'e te laˇ k'o le, nyi hk'aˇ hk'a suh suh te piˇ a ve, yawˇ le, nyi ma ve yehˬ shehˍ ma laˇ, nyi ma yehˬ shehˍ hpaˇ laˇ, shiˍ piˇ te ve chi k'oˆ ve, oˇ hk'e oˇ hk'e te ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve mehˬ, naꞈ k'aꞈ peuˬ kaꞈ laꞈ ka ha maˇ dawˆ keu gaˇ leh ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Maˇ dawˆ keu hpehꞈ leh maˇ dawˆ keu gaˇ leh ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Maˇ heˆ law k'o laꞈ ka kaꞈ dawˆ hpfuhˇ a ve a shuˍ jaˇ ve le teˇ hpaˍ hpaˍ-oˬ. Naꞈ k'aꞈ peuˬ a dawˆ keu maˇ hpehꞈ leh kaˇ dawˆ nehˉ ve, aˉ poꞈ veuꞈ k'a dawˆ nehˉ ve, mawˇ yehˇ hkui a dawˆ nehˉ ve k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ehˉ pehˍ mehˆ chi ve a oˇ ve a ceh mawˬ a kaꞈ chi ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh, awˬ heˆ hk'a tawˍ leh mawˬ ve le. Kaˇ hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ nyi a nyi law k'o hk'e leh, ngaˬ mehˆ nyi awˬ ha nehˉ a ve, oˇ ve mawˬ laˇ k'o oˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ mehˆ nyi awˬ ha k'awꞈ nehˉ ve kaˇ oˇ ve teˇ hkeh g'aꞈ laˇ ve chaw cehˇ kaꞈ maˇ yawˆ maˇ yaˇ, shu kaꞈ maˇ shuˍ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ ca ca te chehˇ ve. Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ ha nehˉ ve le k'o, yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ te chehˇ ve chi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve a te, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh te cawˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ maˇ k'awꞈ te k'o, chi beuꞈ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve shaˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'ai le, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hk'e te laˇ k'o, ngaˬ te laˇ k'o, maˇ na ngaˬ bon naꞈ k'o maˇ te, ngaˬ k'awꞈ te laˇ hk'aˬ hk'e k'ai la le, shuˍ teˇ pawˆ lehˬ nyi k'oˆ leh G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ te daꞈ chehˇ ve hk'e le Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ jaˇ. G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve shaˍ kaꞈ uˉ kuˇ leh, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve shaˍ kaꞈ k'awꞈ tawˍ leh, g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ jaˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon kanˉ te kuiˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na g'a tuˬ maˍ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve nyi ma venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ la ve, yawˇ hui ve nyi ma venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ la laˇ ve pa taw leh, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ, G'uiˬsha taˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ piˇ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ la ve chaw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi awˬ hk'aw hk'e le ve awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo awˬ bon naꞈ laˇ ve, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ yuˬ poˬ laˇ ve le, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ yuˬ poˬ laˇ ve awˬ bon chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo la, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ la k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha poˬ laˇ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo kanˉ te htaˇ awˬ ceuˬ chi ve te piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu maˍ piˇ ve, Liꞈ hpu na g'a laˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na g'a laˇ ve pa taw, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ laˇ ve pa taw awˬ bon awˬ shinˉ piˇ ve, awˬ ceuˬ chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, luˬ tuˬ shiˆ tuˬ, kawˆ ve dawˇ haˍ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la tcuh gaˇ dawˇ law k'o, ngaˬ hui co ha hpawˇ cha ve, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo G'uiˬsha maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui gu tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te htaˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ tawˍ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw biˇ la g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ ceuˬ hk'e ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve chaw G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve lehˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'e leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve dawˇ law ve ce. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ka tiꞈ yeˬ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ka tiꞈ yeˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma haꞈ shaˉ laˇ ve ce. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma na e la tcuh laˇ ve, naˍ a laˇ gawˬ a laˇ k'o bon lawˬ a k'oˆ ve le. Bon ciˉ lawˬ a, chi hk'e naˍ ve oˇ hk'e naˍ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ leh na a laˇ k'o, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma haꞈ shaˉ laˇ ve chaw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e na le, yaꞈ sheh k'oˆ chehˇ ve hk'e le. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ huiˉ ma a yiˇ te tuˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ huiˉ ma a yiˇ te tuˬ, oˇ hk'e te htaˇ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve oˇ ve chaw, G'uiˬsha chi hk'e dawˇ law ve, ka tiꞈ yeˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law ve. G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve chaw hk'e leh, G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ hk'e shiˍ tcuh gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, neˇ haiˬ htaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui luˬ ve sheˆ ve g'a hkanˍ ve k'o, neˇ haiˬ htaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui luˬ ve sheˆ ve g'a hkanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh ngaˬ huiˉ ma awˬ pon venˇbaˆ awˬ pon yawˇ hkanˍ yuˬ laˇ ve pa taw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve chaw chi ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve. Neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ jeˬ leh te tcuh laˇ ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ te pa taw luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ hk'e dawˇ law ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ pa taw leh g'a luˬ g'a sheˆ chehˇ ve chi htaꞈ ponˬ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve, chi ve chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma ponˬ ve hpehˇ ve g'a tuˬ awˬ pon tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ gu na e laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve chi G'uiˬsha chi chi hk'e te dawˇ law chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh, aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha, ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ ve le. Yaˍkoˆ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ehˉ 16 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi law k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ maˇ lawˬ hpehˇ daꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ to hk'aw cawˬ ve venˇbaˆ chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ lawˬ hpehˇ, maˇ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw leh, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha geh lo gaˬ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ponˬ gaˇ law k'o, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui te yaꞈ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ hawˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui te chehˇ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ ve le. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ hpfuhˆ lawˬ hkawˇ lawˬ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh le k'oˆ law k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, luˬ ve sheˆ ve g'a hkanˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Ngaˬ hui awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh, neˇ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui k'oˆ kanˇ paˆ maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui taˇ dawˇ le. Awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu hk'aˇ suh g'uiˬ law sha law hk'aˇ suh awˬ k'awꞈ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˇ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ la law k'o, neˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ maˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha chi teˇ ceuˬ le le g'aˇ peuˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui ma awˬ hk'aw chehˇ law k'o, neˇ ngaˬ hui k'oˆ kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ te leh ngaˬ hui ve a loˍ te laˇ htaˇ, venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ pa taw leh neˇ chi awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ hui ma awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'aw lo la maˇ g'a le. Taˇ dawˇ yaꞈ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kuˬ keu ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma hk'aw lo haꞈ yuˬ ve law k'o hk'e leh, neˇ chi awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo la maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ chehˇ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh neˇ geh ve k'awꞈ k'oˆ sheˍ ve le k'o, awˬ tehˬ awˬ na k'o Hkriꞈ yaˇ neˇ maˇ geh mehˍ laˇ. Taˇ na yaꞈ, shu chi hk'e te maˍ laˇ kaꞈ taˇ na yaꞈ. Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ awˬ na nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ law k'o, neˇ maˇ geh. Yaꞈ hk'aˇ, neˇ aˬ htoꞈ ma te leh neˇ geh ve k'oˆ le k'o, neˇ chi awˬ geh maˇ g'a, Yeˍsuˆ chehˇ ve pa taw. Yaꞈ hk'aˇ, chaw ve teˇ g'aˇ venˇbaˆ te ve pa taw, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ oˇ ve htaꞈ te leh neˇ chi awˬ hk'oˆ chehˇ leh uˉ peunˍ ve k'o, neˇ chi awˬ hk'oˆ chehˇ leh uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw maˇ loꞈ e gaˬ yoˬ. Awˬ htaꞈ paˇ chehˇ leh uˉ peunˍ ve venˇbaˆ ve awˬ caˆ pa taw leh, venˇbaˆ ve awˬ hk'aˇ pa taw leh le. Chi hk'e law k'o hk'e leh, luˬ ve sheˆ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a teˇ pawˆ k'o, chi hk'e dawˇ chehˇ ve, bon lawˬ kaꞈ maˇ na laˇ dawˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui venˇbaˆ lawˬ hpehˇ kaꞈ maˇ na dawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le cawˬ k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ ceuˬ ca cawˬ sheˍ leh, neˇ haiˬ awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve chi pa taw leh ngaˬ hui maˇ na e g'a ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve chi awˬ hk'e leh bon lawˬ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ kaꞈ maˇ na e k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma te leh maˇ na e ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ na e ve le. Tawˇ naˉ ve le, ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 5 te leh 8 hk'a gaˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi law hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ngaˬ hui chi dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ puiˉ jaˇ ve k'o, naˆ tsuhˇ juˇ a leh na uiˍ ve kaꞈ, ngaˬ meh a naˬ sheˍ leh k'o naˬ sheˍ leh maˇ tiˉ dawˇ ve le. Hkiˉ ve k'o, chi ve caˇ k'o hk'e k'ai la ve, oˇ ve caˇ k'o hk'e k'ai la ve, ngaˬ meh hk'e k'ai tuˬ sheˍ ve, oˇ hk'e k'ai tuˬ sheˍ ve k'oˆ leh, hkiˉ ve k'o, yawˇ ve uˉ nawˬ hk'aw, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw, yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ cawˬ ve pa taw leh, yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ maˇ g'a ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ maˇ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ, kawˆ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ leh, ngaˬ hui ha lehˬ k'a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui a nyiˉ tiꞈ yuˬ tiꞈ laˇ ve pa taw leh, ponˬ ve hpehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ca cawˬ la puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chiˇ loꞈ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, luˬ ve sheˆ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve le. Maˇ heuˆ gaˇ, maˇ g'a gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ g'a chehˇ-aw laˇ. G'a chehˇ law k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui maˇ g'a ve law le. Awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ nyi leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui maˇ G'uiˬsha ponˬ laˇ hpehˇ laˇ haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a gaˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ g'a gaˇ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a yiˇ te la tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hkui caˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e veuˬ.